Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Decótte báiyain, koumi báiyain, dini báiyain, murubbi ókkol beggún bála asó buli acá gorir. Allaye beggúnore hefazot rakók, cánti rakók, cúk rakók. Alhamdulillah, beci cúndor din gil goi, Romzan mac. Allaye zedún ebadot goijjí kobul gorók. Allaye honó ekkán guná hátá tákile maf gorí douk. Beci cúndor ze din, borhotte din. Ruza zaiyóre Id aiccé. Alhamdulillah, Allar niyamot añáráre ek mac duk gorí den Allah buli Id, ruzar for Id diyé. Ze ze decót cántit tákok, ocántit tákok, Allaye beggúnore hefazot rakók, cúk rakók. Ó minal aidin, minal faizin, kullu sana wa antum tayyibin, inshaAllah. Allah yahfazkum wa yahfazna. Ze ze decót así, Allaye beggúnore hefazot gorók. Dekór tuáñra fúnor, hokkán decór mazé zore tuáne, iín guragara mamuli hotá no. Tuñí aññí zodi cótorore uçíyore bormilottú faní mari dóile, bolkal ekkán ajur bizai no farim, kamil goríyore. Lekin Allar torfóttu uggúa zor de de gura dec dufi zagói. Toi iín báfile, tofsir goille beci lamba. Étalla Allaye fottí decór musolmanore hefazot gorók. Din Islam buzíbar toufik douk. Iín mazé aijja hás gorí buró ók, hoiccá ók, beggúnottú fúañijja asé. Fúañijjalla buli ekkán duiyán hotá hoiyére sótiya gamborir onekkar dilor mazé duk aile ya golot óiye dile maf gorí diba, hotár mazé insán golot. Ek lombor hotá óiye de, lamba no gorí muktasaror mazé taniyére buzí zaile goi zargoi, akol olar icára, bekkol olar icára. Sótiya boro de beggín kamil gorí hoi no fare, kamil goille tuáñttu 3 gónta, 4 gónta córit bora foribo. Añárar Idris nobi loiyére, Hozorot Idris loiyére, Azrail loiyére, Allar hókume Azrail aiccé Hozorot Idris nobir ére. Idrisore hoódde, añáttu tuáñre beci cúndor lage, tuáñr loi añár loi fúañijja goittó mon, dustí goittó mon. Toi bout dhoilla hoó, Hozorot Idris razi nuó. Zette razi nuó, ikká hoór, ikká hoór, ikká hoór, ahérottú Hozorot Idrise hoódde, aññí tuáñr loi fúañijja goijjúm, dustí goijjúm, lekin añár hokkán córto asé, iín fura foribó. Hoóde, abcir, hoó, incáallah aññí maniyum. Awwal cé hoódde, tui óilde maincór ruh loi zos goi de, maincóre moot goros diba. Hoóde awwal cé tottú maincór zan loi zaibou goi, cót duk fa de, duk yían añáre dahá foribó. Ya Azrail tensionot fori giyé. Allar ére giyé. Allar ére hoódde, Allah, aññí har ére foóñsilam boi. Hoódde aññí íbar loi saidé fúañijja goríballa, lekin íba añáre córto dibo dekké. Allaye hoódde, ki goríbi? Za. Aiyére ziyán hoiyé yían goijjé, Idris nobiré mari félaiyé. Mariyére ar mottú zinde goijjé. Zinde gorí baade fusár lodde, hoódde moribar agottú fusár loiyódde keéngorí maribár cót duk fade yían. Toi zinda mori baade zinda ói baade bála fusár lodde malakal moute, tottú keén laiggé, duk keén faiyós? Hoódde uggúa maincóre haçiyére nun cítka dile hondila óibo? Hoódde aññí zudi eén azzu gorí moridde eçé zudi edún duk faiyí de óile, ebela manúic moittú nosá de ítara hodún duk faibo? Córto ekkán giyói, arekkán córto diyé. Hoódde añáre jahannam dahá foribó. Jahannam dahái ainné. Hoódde jonnot dahá foribó. Jonnot daháiye. Jonnot dahái baade hoódde añáttu córto arekkán asé, añáre jonnotor bútore golai diya foribó. Jonnotor bútore ódode iín beggín Allattú ziyóre fusár loi aiyóre juab dedde Azraile. Jonnotot góille de entú hoódde bála Allaye Kuranor ayat diye nazil goijjé de eçé ki hoiyé? Honó manúic jonnotot góille de óile ítara zindigir mazé Allaye jonnotottú niyalai nodibó. Khalidina fiha. Almuhim, lamba nozai, baçít furai. Uggúa nobi Azrailor loi fúañijja goijjé de hodún corot, beggín bála corot, ekkánottún ekkán dhigiri ola, ekkánottún ekkán cahada ola, ekkánottún ekkán ibrot hásil goré de, endilla sualor juab ar dustí hár loi. Ebela añárar dustí aiyé duniyat. Mac dui mac soillé, buru gorí mojburani daháiyaré hoibó de añáre 1000 gó thiañ de. Thiañ diyós ek muckila, no dos arek muckila. Duiyán. Tin lombóror mazé baharot zaigói, Lisut zaigói, Taifot zaigói, lekin Héromot zadiyan nohó. Yar baade honó mikká bála hamot zar, uggúa gom mikká fúañijja, íta bála hamot ke zar, ítare matailé íta noza. Tarár fúañijja ki accíl, añárár fúañijja ki accíl, en hoiddé. Hodún manúic, hodún maincóre bálai gorí, bálaigín fit báiye, hoto manúic háttalan nadmanor mazé. Ibá óiye de safhal ula. Safha tani óiye de aijja añárar cabab, añárar ektiyar golot. Añára hás gorí Saudi Arobor mazé ze ze decót táke, e decór kissú ekkána beci zane. Zedún sudur budur fuain asé, ítarattú bou duwá tinnot dóre. Zetará hábai faribó, luwai faribó, solai faribó, ítara uggúa fate bazi zagói. Eçiyaror maiyafuaindór ektiyar golot, eçiyaror fúañijja goré de fúañijjar ektiyar golot. Nicá bese de, nicá kine de, nicá hába de. Ítattú hozon fúañijja asé, íte uddúa hoói no fare, hárafi fúañijja. Lekin ze nuáz dua fore, Allar Rosul loi, Kuran hádis loi fore dikké, tar loi rasta ma maincé no mate uddúa. Háire afsus. Uggúa hádis funiyóre bicí dil háinne. Aijja añára Islamiya mana faiyí de, kodor no gorí de kiyá? Islamolla añár dada zan diyé de nái, añár nana zan diyé de nái, añár bafe zan diyé de nái. Otoso ek ek sáhaba ekram ókkolor boyan goittó gele, yani hádis Kuranor mazé gólile, hoyat fúrai zaibó, tarár tofsir no fúraibo. Uggúa hádis fúinni diba, tuáñralla share gorí. Añárar Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ziyar fua Um Kulsum. Asgar min Rukiya, Rukiya cóñço. Abu Jahelor fuaye biyé goijjé. Abu Jahelor fua zettó biyé goijjé, ibáre bicí zala fura goittó, maittó. Baf zettó zehere ziyar folló dol óito, muk tuk hala dekíle fusár loilé no hoitó kiyá. Sasa zeçé tó bái endilla mikká tálla. Añár bafottú guccá uçíbo, ferecani goríbo, maijjé hoilé. Toi ar ek din ki goijjé? Abu Jahille tará baf fut beggúne boiyóre Allar nobir ekkán sifot accíl de hondilla, hás gorí maiyafuaindóre bicí dilottú ador goittó. Zettó ziyar fua accíl. Itará hoódde Um Kulsumoré zalailé Allar nobittú guccá uçíbo falla. Ibáre zala, ibáye baforé no hoó. Ar ek din Allar nobittú order óiye, Allar torfottún hijrot goijjé. Hijrot goijjé motto itarattú uggúa rasta óiye. Hoódde Allar nobi ziyar fuare mari félaiyum. Toi baforot beraitó zaibo hoódde eçé, zamanar mazé gura accíl, Jamal accíl, almuhim Jamalor ma tuli diyé Modina zaibo gollai. Ebar Abu Jahille fuaindóre cíkai diyé de hondilla, tuáñra rastar mazé dhahati no goijjó, doo suri loi no maijjó, duróttu tir mariba. Allar nobi ziyar fuare tir mari mari félaiyé de adá rastat. Bolkel Modina rastar mazé zaibar cót hobor asé de ín falla. Añí ekkán muhadara fúnidde, éçe fúinni de hádis. Aijja honó uggúa sahaba keramor fuain sur accíl de nái. Honó uggúa sahaba keramor maiyafuaindóttu zowal accíl de no fúni. Nicákur accíl de no fúni. Éçe uddúa zedún zala kaferé zalaiyé. Islam yián holla diyére añáráre Allar nobi sahaba keram ókkolé digiyé de. Añáráre dat félai diyé, nak bái diyé, han haçi diyé, át haçi diyé, théng haçi diyé. Musolmanoré endilla aziyot goijjé de, hoilló dator mazé loiyóre sabai sabai fan, sabai fan háiye. Rosulor sasa Hozorot Hamza. Aijja tuáñttú Islam yián moza ká no aiyér. Sair tala gór asé, Malakán duiyán bíça asé, Bereganam duiyán bíça asé, Enos Shams duiyán bíça asé. Íte yó zadde sobilolla. Garí asé duiyán tinnán, duandán asé duiyán tinnán. Íte rastar mazé micuar marer. Yá hé marer de yián hoóidde no. Añí micuar marer de yián hoóidde no, sobile. Zin zar ham ziyán istehak yián íte gorók. Yián íte gorók. Zar laik ziyán yián íte gorók. Añí loi tuli kalla sunna suni yián gorír. Aijja sairó mikkáttú musolman morer. Sairó mikká musolman de cánti nái. Sairó mikká ferecani. En ekkán gór nái Saudi Arabor mazé. 100% gór yián cántit asé hoddin dilla. Así mukurottú, alhamdulillah, cántit. Lekin hákikot dilor mazé cánti nái. Kiyór fua duwá ziyalot, kiyór fua uggúa besa kina, kiyór ziyar fua uggúa góttu táki goi, kiyór ziyar fua uggúa biya dide cánti nái, kiyór fua uggúa boin dide cánti nái. E halotot cánti kalla nái? Hákikot Kuran zendilla mainto hoiye Allah añáre endilla goi no manir. Ekkán gura mikká kissá, bicí gom maincór ziyar fua, zamaiyó mutaallim, bala fonná, muhtaram gabila, muhtaram hándan. Zindigir mazé bouwe zamair uore suk tuli no saá de endilla uggwá aila. Atikká zamai hamottú aiccé, bouwe zamaire sára besára galagali gorér. Altú faltú guccá uçé de endilla. Muhtaram elóm ola hoiyé de kiyólla, buzá foribó ekkána gorí, ehón muntu aibó ya. Zamaiye hoódde, añí aijja biyá goijjí de 35 bosóror. Añár bouwe zindigir mazé endilla no goré, aijja ki óiye? Báfa foribó. Báfiyaré saádde, bouwore zine faiyé. Tóile oinno morotfua óile galla, górot góille de ette gail der de óile mari cetta gorí dito. Elómdar elóme ham diyé, demak ore ham diyé, thánda demak. Añí to 30 bosór zindigi gorí de. Añár bou ibá aijja kiyólla galagali gorér? Honó ekkán óiye de tolla. Endilla añára yó aijja din iyanor mazé, din Islam iyanore endilla gorí félaiye de. Ze hoto dhoilla alem ulama ókkol neille, hoto dhoilla fathi ókkol neille, Islamore añára buzí no fari, fán gorí félaiye. Kiyó hoódde endilla, kiyó hoódde endilla, kiyó hoódde endilla, kiyó hoódde endilla, kiyó. Ulama, yani cék macáyikor bútore 90 fathi óiye, añára sádaron manúic zaiyum hoçé. Islam buzíballa sóhoz gorí diyé, sáhal gorí diyé, tará añáráre buzádde kothin gorí, sáf goríyaré. Aijja cobab fuain, Islam ziyán añára bafdada, sáhaba keram, nobi ókkol górot tái no fare, feçot bát di no fare, endilla endilla sáhaba keram ókkol asé de, bosóror gai bosór gussá no deké. Ze gussá iyar mastottú añáttu ehón hogorani aiyér. Ek ek nobi ókkolore ek ek ektibar goijjé de, Mumtaz al Awwal loiyaré Allar torfóttu cáhada faiyé duniyat táite. Aijja hoto fua maa bafor muk fura diyor, hoto maiyafuain zamair muk fura diyor, hoto maiyafua dhoóñr báiyor muk fura diyor, hoto morotfua hándan thiyar namoddo dhufai félaiyos. Háiti faiyos, loti faiyos. Eén uggúa manúic nái, Saudi Arabor mazé uggúa duwá tub no silo de, dui tin zora jinsor fen no lo de. Yaki gogolor mazé gol, eén uggúa manúic nái, háito no tákile ehón kemera diye zowal átot. Yaki Soriyar fuain sa, zore bizer de uggúa ek zora hoón nái. Bát nái de feçot, hána nái. Aijja tui Erakor mazé sa, aijja tui rifujir mazé sa, aijja tui Afrikar mazé sa. Tui hon, tui dórmo manos dibe hon na? Tui iman manos diye hon iman? Tui hon nobire manos de? Ze nobire mainnos, e nobir tarikor mazé goli sa, tui górot diye nobiye goijjil né? Tui hon gana fúnos de, tui e cáirottú fusár lo. Tui górot diye cáir ibe, cáiror mazé hoiyé né? Toi tui na cáir manos, na gana manos, na hádis Kuran manos, na murubbi manos. Toi tui te bála. Honna bála? Tottú tui te bála, uite buzani buijjós de né? Ziín sáhaba keram ókkolore zalaiyíl, ítara to honó uggúa manito. Isa alaihissalamore mane de asé, Hozorot Ibrahim alaihissalamor bafore mane de asé, Azorore, Hindu ókkole mukti fuza, Masihi ókkol Isare mane, Ihudi ókkole honó uggúa nobire mane, ek ek koume ek uggúa mane. Tottú musolman ói hare manos? Nobire manos dóile tor sul haça kendilla? Nobire manos dóile tor sul kalla akhdar bortukal? Tui Kuran manos dóile kalla tui Kuran bosór ekbar no dóros? Mosóidor mazé ekbar no golos? Tui zodi Kuran manos dóile bafmar hotá no manos? Tui zodi Kuran hádis manos dóile tui farar mazé, mujtamar mazé góror din kella gorór? Hoto fuain. Ita hoçé, mustakbal hoçé, itar laif ki, itar hayatot ki, ita hoddé hoi no fare. Ítar maar sinta nái, ítar bóinaindor sinta nái, ítar bafor sinta nái, ítar gura báiyor sinta nái, ítar dhoóñr báiyor sinta nái. Tói tui dormo manúic de yían honnán? Arekkána hoó, añára yó ekká buzí fari né sai, tui cántit asós né sai. Ya akhi, ya akhi fillah, ó bái, Allar waste tui añár bái, dini bái, tui noóile honó rag nái, guccá nái, bodoli zagói bái. Wallah, wallah, ziyólot zailé honikká no za, gúri furi hozzó tozzó gorí maa za, baf za. Cúddar báiye zoban no tulé de endilla manúic Zaruwar farar maze deikki, ziyólot foillé. Eçé tó maata bosór ekbar óileó zaibó, hoboror mazé hoó honikká no zaibó. Hoto fúañijja tor muúntu hoborot di aiccé, hoto jiran tor muúntu hoborot di aiccé, hoto fúañijja tor muúntu e bosór Id beraiyé de hádise mori giyé, goto bosór Id beraiyé de hádise mori giyé. Tui dekódde noó né? Tói tui gom hoóñtte óibi de. Tor dhoilla fua gúm mori zargói de dekódde noó né? Tottú ekkána gorí korona giyé de zindegi monot no uçé. Góttu niyeli no fari de, tarabi fori no fari de, nomaz dua fori no fari de, mosóit bondo, batti nái, duniya ziyólot diyé fán, fuzzíaindor muk sai haindí de, forai giyé né kintu tottú? Tói tui Allaré dhorasá na? Allar uzu ekkána gorí firi aicá na? Ar hoto zalabi egana gucthíre, faraillare, maa baforé? Ar hoto zalabi tui tor fuzzíaindore, tor beçire? Allaré zudi dhorodde óile Rosulor ittiba gor. Rosulor ittiba goille tui jonnot fabi de. Kiyólla Allaye Kuranor maze ayat nazil goijjé de, eçé hoiyé, honó uggwá maincóttu zudi añáre ador lage de óile Allar nobire ittiba goró. Tui añár hoor fini óite loi ancto thuras kesi loi haitté fán faça caddi findíle Allar nobi añáre ittiba óilne. Matár sul zudi óbai zudi baiyong ket zudi moris ket goijjé de óile matár sulore Allar nobir ittiba goijjé fán óiye né. Bura bura manúic sóuwa háñtto maiyafuain loi kélor. Bura bura manúic 24 gónta kiyal uikká. Tui zanos né, hoto fúañijja mori zargói de, guruf bátor mazé hóbor aiyér, tor zobalot hóbor aiyér, añár zobalot hóbor aiyér. Tói tottú Allar dhor nái. Tui bendilla Feraune giyés goi de, Abu Jahile giyés goi de, no moribi de endilla. Karune giyés goi de, Hamane giyés goi de. Ítara moijjé, tui no moribi. Tói Allar dhor loi aicá na? Allah uggwá de yián biccác ansá na? Kiyamotor maçor mazé Allar nobiye toré hoibó de, no sini, no sini zagói. Honnot? Zennor mazé Allar nobiye faní wazza goríbo. Hauze Kausaror. Ennor mazé Allar nobir átottú ze faní hái faribó, íba Allar nobir ummot. Tui hoói faros né tui edin faní hái faribi de yián? Tui hoói faros né Allar nobiye toré faní dibo de yián? Náki tui Allar nobir eçé boóut mottó? Bekot zaile zaite, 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 sira añári baile mottó, hodiyala thaim furai giyé goi, bek furai giyé goi. Fitta façi zagói 2.5 gónta tíye baade. Endilla manúic kéyamot giyé de endilla óiye. Ancto baze zaiye asóror agottú hoódde, taal bukra. Gari báraiyó borbad. 8-10 gónta thaimó borbad. Híyaiyó zudi 60-70 bosór hóyat faiba zudi mori baade zudi kiyamotor maçor mazé Allar nobiye zudi toré no sine buli hoódde óile, edin tollá matibo dibo hon? Eçé to sasaré nizai faror, hakkuré nizai faror, báiyoré nizai faror, ekkána gorí cúwaric gossá na. Kiyamotor maçor mazé honikka honikka loi mati no faribó. Acá gorí de báiyain, sotiya gam fúni, cabab bodoli zaigói. Cababor zure añárar herat bon ói zargói. Cababor zure añárar sém marer. Aññí hodún hotá kúli hoói no faridde. Ek ek maiyafuain Jawalalla buli zamaittú sára hábos lodde. Bana oinno mikká lain ói giyói de, tin fuar ma, sair fuar ma, fañs fuar ma. Saudi Arabor ta ehsaiya goijjé de eçe hoódde, kam miliyon maiyafua ek bosóror ma sára hábos loiyé zamaittú. Sabab jawal. Endilla morotfua. Eçe beggín maiyafuar duc né? Ehsaiya goijjé de, sárasari óiye de. Toi endilla morotfua yó né, né maiyafua yó za, morotfuattú no deké né? Tui tor tinnó fuar uzon asé de, tui aicílla bafor zamai ibáttu sári loi bade uite no nida de endilla maiyafua beci asé. Hoóde añí toré kélailám de. Yá bafor góror ma foñsa bac uçér. Étalla bafe sinti goríya kas goríya bafiyó na. Golot goríbar agottú bafis, gorí bade bafile ham no óibo. Honikka mondil bade ar kessú di no faribó tuáñrare. Allah beggúnore hefazot goró. Allah beggúnore buzibar toufik do. Bála ham golo dilot. Wallah, cababor zoriya beci herat ókkol aiyér. Bon ói zargói. Cababor gediya beci, kes beci. Ek ek fuain ziyalor mazé bosóror bútore sair bar, tin bar, fañs bar cimisit. In gediya sejjilot dónone. Ekamar mazé zeén lombor asé, har ekama homottú niyalaiyó, manúicottú lombor asé Saudi Arabor kompiutarot. Nuujjó, mualaja ekama diyé malla, sofor nuóibo malla, nodóribo malla, koumor loi koume goddari goríba, ekkána gorí mati nofaribá né furuc? Ín nogoijjó borái. Tui báfi sa, 2 bosór age yó, 1 bosór age tottú ekama nuaccíl. Ekama faiyóre Allar uzu firi ai. Ekama faiyóre koumottú ducmoni bodola loibálla nolois. Honikka ekkána gorí fadi nofaribó, mati nofaribó, añáttu ekama asé. Nogoris. Aijja ekama lois de Allaye sailé haille toré tabi ola banai faribó. Báiyain, mumkin añár hayator mazé añáttu hol sóti yián. Honó manúic duk lagilé maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.